Hayi, waze wabhadla uMpumelelo Bethunani. Molweni, ndanamkela kuMaMgobhozi TV. So ndidibene nevidiyo kaMpumelelo ke Bethunani on TikTok ethetha kunye noPhiwe. Andifuni uphosisa, khange ndiyibone i-interview epheleleyo, indiphosile i-recording. Kubhizi Bethunani ndilizibazana eli-under 40. Loo nto nditshelo nangamazwi ke bendiyizela. So uPhiwe ke uye wabuza umbuzo kuMpumelelo, ndingayazi babe kusukele phi uba xa uVuyokazi anobuya ecela amaxolo and athi uba angavuma ba abe thathe noba ngeyiphi position uMpumelelo angamthatha back na into enjalo wethu. Ndizayidlala le video nizivele, but I was so impressed with indlela uMpumelelo aye wayihandlisha ngayo la question. And also uye wathetha ke nangento yoba uMhlophekazi besimbonile ngebirthday yakhe ekunye naye ebeyile kwibirthday kaMhlophekazi. So khanike nibukele ke apha uMpumelelo ethetha noPhiwe le pisi ke ndivileyo ibingoVuyokazi, umama abantwana bakhe uVuyokazi Nciweni. uVuyokazi mangabuya athi konke into engiyenza ngiyaxolisa, ngiyashintsha, I will take any position ongipha yona. Yazi bafo kunezinto engikhona ukubeke ngikhuluma ngoba ekugcineni mina I took a decision yokuthi uma wey'ngane zami si-right, yonto esikhuluma ngayo futhi yini iy'ngane. Manje into ehluphayo kuyona yonke le nto bafo bazobe sebeyiguqula inkulumo kusasa lapha. Okay. Sebemfaka mase bekhuluma kabi, yabo. Okay. Bayarekhoda futhi. Bayarekhoda, so kunezinye izinto nje engeke yabo ngisalokhuza. But in the grand wena naye is like ama-parents, co-parents. Yabona manje zi-right kade ngiyibhede ngane safika nje laphana ukuthi-ke phela ngeke kuphawule okuningi, kodwa safika ibhede ngane yenzeka ngendlela efanele yenzeke ngayo, kwaphelela lapho nje. uPhiwe kaloku uyafana nje nam naye nguMaMgobhozi, and ke shem singoMaMgobhozi sasoloko sifuna izinto ezijuice. Shem uzamile ubuza, but ke abantu bathi njengoba uPhiwe ade athi xa uVuyokazi angaxolisa, uVuyokazi yintoni le azayixolisela, uyabona. So uMpumelelo ke khange avume ba ayiphathe into edibene noVuyokazi, ngoba into ebadibanisa noVuyokazi ngabantwana, and ngoku shem uyavuma ba i-relationship yabo i-right yo-co-parenta. Njengoba nathi sivile ke chaza uba beyile eKapa kwibirthday kaMhlophekazi, yonke into ihamba kakuhle naleyo, futhi akabe ecacisa uba kwenzeke njani kwathini, because uyayazi ba apha ku-social media itwistwe into kuthiwe yoba right ngoku bangabuyelani, okanye hayi uMpumelelo namakhosikazi bokufanele uVuyokazi uthetha no-Amahle wara. Niyayazi Bethunani ininzi into yaku-social media, but ke uMpumelelo have learned from i-experience yabo uba ku-social media uba izinto zihandlishwa njani, because impendulo zakhe zi-calculated ngoba uyayazi uba sikhona siyarekhoda, kwaye ngale nto ayithethayo sizawufuna ukwenza i-content. And ke ngoku i-content ethandwayo i-content enedrama, i-content ene-conflict, uyabona, i-content nje e-peaceful enice abantu abayithandi ncam. Anyways, khanike nje neba nicinga ntoni ngoMpumelelo, indlela aphendule ngayo, engafuni uba ethetha ngento yakhe noVuyokazi, respecting uVuyokazi, respecting i-co-parenting relationship abanayo ngoku, ngoba uthetha nje into eyi-one ube sowumosha izinto ezininzi uba awukho careful ku-social media. uMaMgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Sivuya nokuva Bethunani ba bakhulisa abantwana kakuhle ke ngendlela yabo, at least bayevana kwelo cala. uMaMgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.